Oeddet ti'n gwybod y bydd myfyrwyr israddedig rhan a llawn amser cymwys o Gymru yn cael help tuag at eu costau byw? Galled gael swm cyfwerth ar cyflog byw cenedlaethol ar ben dy ferthygiad chi oedd dysgu. Felly paid â gadael arian atal rhag mynd i Brifysgol. Ceri llyw.cymru/arianmyfyrwyr am fwy o wybodaeth.